Al pâr al mont che cui che o scrîf in rime sei tignût a fâlu par toscan. Sei pûr cui che o compogn napoletan, lombart, o d'altre tiare o d'altri clime. Jo l'ai par un abûs, parcè che un stime che chel cîl sôl sei ric e il vebi a man dut chel di biel che o gjiat in cûr uman, ni che ad altri Parnâs mostri la cime. Jo no soi di parê che intal Friûl la frase sei miôr sint sparniçade di talian, francês e di spagnûl, par chest l'istorie e ven tant amirade, lu mont è biel, avint par cui che o vûl tante varietât in se sierade. E questa è una laude de lenghe furlane, scritta da Girolamo Sini, vissuto nel 1500, e che in questa biblioteca ha letto, studiato, meditato e appunto scritto.